Meunyoe bak lagu ta-eusi geututoe adat muda, meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Di dalam kitab Sirajut Talibin, ketika Nabiullah Musa alaihissalam neuwoe dalam peperangan, dihadang lé Iblih. Peue ikheun lé Iblih, "Ya Musa, coba engkau tanyakan kepada Allah, apakah Allah masih mau menerima taubatku sebagai hamba-Nya?" Neujaweueb lé Musa, "Oke, yes." Na'am, na'am. Meunyoe bahasa Arab, na'am. Meunyoe bahasa Indonesia, Putra, iya. Meunyoe bahasa Inggris, Putra, yes. Meunyoe bahasa Jepang, Putra, Neuwoe Nabi Musa alaihissalam, adik yang dimuliakan Allah, woe Nabi Musa bermunajah kepada Allah. Nabi Musa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, Musa, Iblis bertemu denganku." Neuyue tanyong bak lôn lé Iblih, "Ya Allah, peue mantong neutueng taubat daripada Iblih, ya Allah?" Neujaweueb lé Allah juga dengan kata-kata, "Iya, aku masih mau menerima taubat Iblih, tapi ada syaratnya." Geutanyong lé Musa, "Apa syaratnya?" Neujaweueb lé Allah, "Syarat jih sujud di kuburnya Nabi Adam." Meurumpok singoh lom, soe meurumpok? Iblih ngon Nabi Mu... Ha. Watée meurumpok Iblih ngon Nabi Musa, tanyong, "Musa, kiban ata peuklam?" Hai Iblih, pane pah-pah that peugah haba. Ya kan? Nyang ureuëng-ureuëng peugah haba na pah nyan meu Iblih sih, pane pah-pah. Ha, pah-pah peugah haba beutôi. Nah. Ikheun lé Iblih, kheun lé Nabi Musa, peue neukheun, "Kiban Musa ata peuklam?" Neujaweueb lé Musa, "Wahai Iblih, Allah mantong geutueng taubat gata, tapi na syarat." "Ah, peue syarat, Musa? Peugah aju." "Mudah nyan. Peurintah Allah, Allah neuyue sujud gata bak kubu Nabi Adam." Meusurot Iblih. Ikheun lé Iblih sikrek, "Musa, la asjudu lahu hayyan, a asjudu lahu maitan." Tidak pernah aku mau sujud kepada Adam ketika Adam masih hidup. Ngapain aku sujud kepada Adam di saat Adam telah tiada? Kan meunan kan bahasa gaul, ngapain? Ngapain lu? Teudong Nabi Musa. Iblis pun sombongnya luar biasa. Sebelum berpisah, Nabi Musa dan Iblis, ikheun bak Nabi Musa lé Iblih, "Imat, Musa, preh siat. Aku ingin memberikan pesan kepadamu, tapi ini rahasia, ya. Pesan rahasia. Saboh nyang lôn peugah malam nyoe, salah satunya adalah uzkurni." Kata Iblis, "Ingat kepadaku ketika engkau berangkat di dalam peperangan. Pasti ketika engkau pergi, engkau akan teringat kepada anak dan istrimu. Pasti engkau akan teringat kepada familimu. Pasti engkau akan teringat kepada harta bendamu yang kau tinggalkan. Ingat, ketika itu, akulah yang membisikmu." Buet prang nyoe bak jalan Allah. Buet-buet nyoe berarti nyang sah-sah woe u gampông soe? Iblih. Berarti meunyoe neuwoe kiban? Ha, Iblih. Ha, ka nyoe singoh laén. Meunyoe awai that ingat, oh, nyan isa, ka isa nyan. Kheun malam nyoe ka woe ju buka preh singoh hari. Nyan Iblih. Maka yang menggoda bisikan nyang na lam até, dibisik-bisik oleh Iblih, peubuet kado i dayah nyang na meukurab mantong. Peubuet kado i dayah, masa depanmu tidak akan pernah cerah. Peubuet keu kado i dayah. I gob ideh nyang meu'en keudroe jak u laôt, ijak u Jomblang, ijak u Lhok Peu'uek, ijak u Bantayan, ijak keudeh u Gunong Salak, diriku terkurung di penjara. Nyan meunyoe nyan pikeran woe gampông, woe gampông, woe gampông, seubeuna jih tanyoe adalah orang yang dikuasai oleh iblis. Engkau mau keluar meninggalkan tempat yang mulia, mencari tempat yang hina, waras tidak? Tidak. Waras tidak? Orang yang sedang Allah berikan di tempat mulia, mencari tempat yang hina. Waras tidak? Ha, tidak. Meunyoe meunan, meunyoe sering-sering woe gampông, ha, aneuk Sirajul Huda ka kureueng waras. Ha, woe gampông jeuet sering-sering. Bèk sering-sering that woe gampông. Sigoe-goe mantong lam ruweueng-ruweueng, ruweueng-ruweueng woe gampông, apalagi tabeuet na nyoe jok lawét nyoe cukup mangat. Mangat tabeuet na soe kirém péng na kan? Na soe bi péng na kan? Na soe rhah bajèe na kan? Peue hana geujak cok sabe keunoe watèe lôn jak keunoe. Ka ngon bungkôh ngon bateutip. Jok, mak, nyoe kutoe rhah. Geusok lom beuh. Singoh lôn pakèk. Mangat kah? Mangat. Dumpeue noe sabe. Tapi neukalon imam yang cukup besar. Imam Zakaria Al-Ansari. Gurunya Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Beliau saat nyantri, saat nyantri di Mesir, nyang nyantri kheun rhah bahasa jinoe. Saat mondok di Mesir, beliau pajoh makanan hana. Nyang jeuet keu makanan beliau, neujak cok kulét boh timon gob boh lam tungbrok bak binéh jalan, neurhah, neupajoh. Nyang penting beuet beumeurumpok. Itu na tapajoh kulét-kulét. Na sigoe-goe watèe han sép boh timon. Watèe han sép jok, sang mamèh boh timon nyoe ka, kap kulét-kulét ka tinggai ata meugaréh-garéh nyan teuk. Nyoe sangai tapajoh lé hi kaméng nyoe tapajoh nyoe. Hana tanyoe lagèe nyan. Imam Zakaria Al-Ansari, gurunya, imam besar yang mengarang kitab beliau, kitab Tuhfah, Ibnu Hajar Al-Haitami, beliau saat nyantri, makanan yang beliau makan adalah buangan daripada makanan ureueng laén. Neujak piléh kulét, neujak piléh kulét ubé na kulét timon nyang gob boh, neucok neurhah, nyan keuh sebagai penganjal perut beliau. Na brat? Brat. Sehingga pada suatu hari, adik yang dimuliakan Allah, bak saboh uroe, na sidroe waliullah neujak bak Syekh Zakaria Al-Ansari, neukheun, "Hai neuk, gata bèk tajak piléh lé, bèk tajak peusibok droe deungon makanan, bèk tajak piléh lé makanan nyang na nyang gob boh, kulét timon nyang gob boh. Biarkan aku yang menanggung nafkahmu. Kau tempuhlah jalan ilmu." Sidroe aulia Allah neukeurija. Nyang péng geuneukeureja nyan geujok keu Syekh Zakaria Al-Ansari. Keutika Syekh Zakaria Al-Ansari ka meuri malem, ka malem neukheun, "Zakaria, ék u puncak masjid nyan, bak Al-Azhar Mesir, na masjid-masjid jami' manyang puncak." Hana geutanyong sapeue watée geuyue ék. Geuék aju. Geutanyoe kan meugeuyue ék, malam nyoe bék balée nyoe, bék balée jih. Pakon Teungku? Na meunan. Nyan u balée baroe geuyue ék ka cong u. Meunyoe cong u, Teungku, pakon lôn neuyue ék jih kan na. Ék jih Teungku ék u gampông. Lôn han jeuet ku. Syekh Zakaria Al-Ansari ateueh nama nyan guru geuyue. Geupeubuet, laksanakan. Geuék u ateueh puncak nyang paleng tinggi, puncak Masjid Jami' di Al-Azhar, Kairo, Mesir. Lheueh neuék keunan, neutreun. Neupeugah lé gurée, "Zakaria, esok engkau akan menjadi ulama besar. Engkau akan ada di atas segala para ulama." Manyang. Neukheun sikrek teuk lé gurée nyan, lé aulia nyang tanggong gobnyan biaya beuet. "Tapi engkau esok nanti matamu tidak akan bisa melihat." Teukeujot Syekh Zakaria. Nyoe peue kah? Ternyata terbukti, watée ka tuha, Syekh Zakaria Al-Ansari buta. Buta karena menangis. Geutanyoe meunyoe le that taklik buta tu. Habéh ié mata. Hana lé baterai. Syekh Zakaria Al-Ansari buta karena klik. Nabi Yakub buta juga karena klik. Nyang klik siat teungoh lakée woe takot buta. Tai trok mak, mak, woe lôn. Mak, peuduek neuwoe, woe, woe. Klik mintu bak mak nyan, takot buta, bèk sering-sering that klik. Pakon neuklik Syekh Zakaria Al-Ansari? Karena meninggai aneuk nyang tercinta. Soe nan aneuk beliau nyoe payah tanyong bak gurée aneuk beliau, soe nan. Ho ka gurée dah. Pat gurée nyoe ka han trok lé gurée, ka sabe gurée ngon santri. Ha. Nan aneuk beliau nyang tuléh, aneuk beliau nyang tuléh bismillah dalam kitab Ghayah Usul. Soe nan geuh? Ha, meunyoe hana meutusoe, meuulang lom, hana peugah. Nyoe kon beuet malam nyoe hana peugah. Meuulang lom. Bak phon-phon Ghayah Usul, bak bismillah, iyup iyui nan, na, nan Syekh, aneuk Syekh Zakaria Al-Ansari nyang meuninggai, neuklik Syekh Zakaria Al-Ansari kehilangan buah hati tercinta sehingga jeuet keu buta mata. Nyang peureulée tapeugah putra, jak beuet Syekh Zakaria Al-Ansari payah pajoh kulét boh timon gob boh, tetapi menjadi seorang alim yang sangat mulia karena keyakinan yang luar biasa.